Все микрофоны, по-видимому, работают. Tere hommikut kõigile, palun. Me oleme siin kogunenud. Kell on 12:30, jah. On väga meeldiv, et te kõik olete siin saalis. Tulite, et kuulata, mida meile kaks tõsist meest teile öelda on. Mina alguseks olen kurb, sest programmis oli kirjas, et siin on esindajad 3 riigist, Aserbaidžaanist, Armeeniast ja Gruusiast. Aga see daam Gruusiast on juba ära läinud. Ja ta ütles, et kõik, mida grusiinid meile tahavad öelda, on öeldud juba eilse etendusega, mida me kõik nägime. Mida paljud meist nägid seda näidendit. Ja ta läks Narvast ära ja nüüd olemegi kolmekesti. Minu nimi ongi Toomas Kiho, olen Eestist ja siin on 2 kuulsat teatritegelast ja kunstitegelast Aserbaidžaanist, Kamran Samardan ja Armeeniast teatritegelane, festivalide tegelane Artur Kukasjan. Artur Kukasjan, tere tulemast sellele vestlusele ja Narvasse üldse. Ma mõtlen, et me alustame sellest festivalist Narvas. Kuidas te siia sattusite, miks te tulite? Sest et siin ei ole programmis ühtegi etendust Armeeniast või Aserbaidžaanist, aga te olete siin. Kuidas te siia sattusite? Palun. Tänan. Väga meeldiv. Miks ma siin olen? Sellepärast, et me teate, on vana mõistatus, miks loomad lakuvad oma mone, sest nad suudavad seda teha ja me suutsime seda ja me siia sõitsime, meie sõbrad kutsusid meid ja ma vastan Kamrani eest ka, et siin on väga meeldiv olla, näha etendusi, näha seda festivali õhkkonda, sest inimesed, meie inimeste jagamine võõrasteks ja omadeks, see siin ei kehti, see on kohe näha. Ja rääkivad linnud, või inimene räägib introvärtselt, ükskõik kuidas ikka on aru saada. Miks oli Armeenia etendust, kui Märt, Allan ja Marius olid eelmisel aastal Armeenias, vaatasid, ütlesid kuulda, ei ole vabadust teil. Ma ütlesin, poisid, tahate viini juua, joote, see oli festivali klubis, ei taha, ei joo, on ju vabadus, ei, peab olema poliitiline vabadus ja need momendid, sellepärast, et sellel aastal meil sellist etendust ei olnud. Vot see on vastus, miks ei ole Armeeniast etendust. Ma arvan, et pärast tuleme selle festivali juurde ka tagasi. Aga mis teie ütlete, miks te siin olete? Mul on tähtis põhjus. Esiteks minu abikaasa on eestlanna ja me oleme 27 aastat koos elanud. Ja selle 27 aastaga olen ma poolenisti eestlaseks saanud. Natuke räägin eesti keelt ka. Juba üle 25 aasta juhatame me teatrit Must ja Valge Soomes, Imatras ja selle festivalil osaleb väga palju meie tuttavaid ja sõpru. 21 aasta jooksul on olnud üle maailma meil etendusi, sealhulgas ka Eestis, mis puudutab Vaba Lava.
Märt ja Allar on minu sõbrad, keda ma tunnen juba 20 aastat ja aeg-ajalt ma tulen nende festivalidele, ma väga armastan seda festivali. Oleks kummaline, kui ma ei oleks tulnud. Loomulikult. Te olete 3. kord siin või teine? Minu meelest 4. kord. Aga 3. festival on. Aga te olete 4 korda olnud. Praegu on 3. festival. Võib-olla siis 2 korda äkki. Ja see on juba lähem tõele. Väga hea. Ja te olete esimest korda siin, jah? Aga Narvas olete teie olnud mitu korda, aga mina olen esimest korda Narvas. 2 korda Eestis. Venemaad nägite siit? Ja piiri nägin, jah? Venemaad ei näinud. Et see on siuke väike maa, ei ole näha. Aga Hiina on näha. Hiina on igalt poolt näha. Kõik on Hiina. Eestlastel on selline laul, et Venemaad ei ole, Eesti piir käib vastu Hiina müüri. Niisugune laul on eestlastel olemas. Aga Narvas olete esimest korda, Eestis 2 korda. Ja ma mõtlen, et hiljem ma räägime nendest etendustest, mida te siin nägite, vestleme. Aga eelkõige ma mõtlen, et mitte kõik. Mõned sõbrad on teilt, Allan, Märt. Nad teevad kõike teie tegemistest ja teie minevikust. Mina nagu videonetis natukene vaatasin, mis seal kirjas on. Ja nägin, et mõlemad te olete teatritegelased ja te mõlemad olete organiseerinud mitmeid festivale. Näiteks ma sain teada, et Armeenias on festival Haifest. On teil võimalus praegu natuke sellest festivalist rääkida ja mitte ainult mitte selle aasta programmist, vaid ka minevikust, kuidas see festival tekkis ja kuidas see programm, teie festivali oma, on võrreldes Narva Vabaduse festivali programmiga. Kuidas te võrdlete neid 2 programmi? Suur tänu. Ma ütleksin, et situatsioon on veidi Armeenias üldse. Et Armeenia, see pole Saksamaa, Austria või Suurbritannia, kus on palju asju näha. Armeenia on väga väike riik, selles mõttes Eestile lähedane ja meil on 36 riiklikku teatrit, see on 36, see on 36 riiklikku teatrit, jah. See on juba Nõukogude aja pärand. Нет. России нет, да. Нет. Хорошо, Что извините. граница 36. есть, и дальше стена, да, мы знаем. Вот, и... 36 riiklikku teatrit, millest 24 on täiesti riiklikud ja siis 12 struktuurset teatrit, keda riik toetab. Oblasti teatrid, linnateatrid ja nii edasi. Seda on palju. On halvad teatrid, on väga head teatrid. Selles mõttes on kõik korras. See, et viimasel ajal on ilmunud väga palju sõltumatuid teatreid ja meie inimesed võtavad teatrit kui põhilist eriala, mitte nagu hobi. Võib töötada, võib teenida, võib käia festivalidel, võib kolleege kutsuda. Selles mõttes on see väga hea ja see on tänu Haifestile ja teistele festivalidele. See, et neil on võimalus näiteks meisterklasside Ostermeieri või Serebrjannikovi omasid korraldada. See on ka Haifest ja see kõik laieneb ja feedback sellel on ilmne.
ja kus 20 sõltumatut teatrit ja umbes 6 uut mitte riiklikku lava on Jerevanis ja veel 5 väljaspool Jerevani, kes ei ole riiklikud, mis on veel parem. Sest regioonid ei ole arenenud, Armeenia on väike maa, aga Jerevan on väga suur linn, üle miljoni elaniku 3 miljonilise riigi jaoks. Selles mõttes on hea, et regioonides on laienenud. Meil on mitmeid festivale, üks festival on Jerevanis, Shakespeare'i festival näiteks väga hea, kuulub festivalide monoetenduste festival ka väga, see on 22 aastat toimub juba ja nüüd tuleb 23. Highfest 1.–3. oktoobrini. Veel on mingisugused linnafestivalid, linnad annavad raha. Dance festival, mida kutsutakse Summit ja Highfest. Highfest, see on paljužanriline festival, mis toimub oktoobri 11. päeva jooksul, see on 7-8 päeva. Ja meil on põhiprogramm ja vabaprogramm. Me oleme nende festivali võrkude liige. Ühesõnaga kõik, mis võimalik, kus võimalik on liige olla, seal me ka oleme. Mingisugused tsirkusfestivalid, mingisuguse festivali korraldamise sisepolitsei kuulub ta. Meil on projektsioonishowd, vabatantsushowd, väga tugevad programmid ja see programmiväline programm on võib-olla tugevam kui siseprogramm. Kuidas me teeme? Me oleme sellepärast, et me oleme geeniused, et selle kopikate eest ei ole võimalik head festivali teha ja me teeme hoolimata kõigest seda. Ja riik annab meile see aasta 20 000 eurot lipufestivalile. Üks festivali etendus, millega me avasime, mingi aeroakrobaatikate festival, maksis 50 000 umbes, üks etendus. Nad annavad 20 ja eelmine aasta anti veel rohkem, vist 25, see aasta kärbiti. Nad saavad aru, et printsiip on selline, kui sulle annab doonor raha. Teine minu eriala on kultuuripoliitika. Kui sponsor annab mulle X summane 100 ja kui sa veel leiad 100 eurot sponsoritelt, siis oled väga hea mänedžer ja tubli. Aga meil on vaja leida mitte 100, aga 800 juurde, et midagi toimuks. See on väga keeruline, isegi New Yorgis. Aga väikeses riigis, kus on väike turg, on see tohutult keeruline. Ja sellepärast me vingerdame kogu aeg, aga ja selleks, et Goethe instituut annaks raha, on vaja, et tuleks Maksim Gorki teatri tasemel etendus. Me peame lendama Münchenisse. Jerevanis öeldakse ja, väga hea, anname 1500 eurot. No ja 1800, midagi niisugust. Meil on vaja 18 000, siis me peame lendama Münchenisse, nendega läbi rääkima. Ja leppida nendega kokku ja minu sõbranna kirgis mulle T-särgi, millel oli küljes Võrgu kuningas ja see väljakeerutamine annab meile võimaluse olla selles liigis, kus me oma kaalukategooria järgi ei suudaks olla. Aga see on tänu sellele, et me
kogu aeg. Произведение, как вы сказали. Да, это Jah. так, это очевидно. Väga hea. А это сколько Kui это mitu aastat? В этом 23. tuleb see aasta. See on iga aasta. Да. И даже во время ковида. Covidi aeg oli meil online festival. Фестиваль. Me tegime projektides hoonetest. Me tegime projektid magamisrajoonides Jerevanis. Это международный фестиваль. Aga rahvusvaheline ja see on kogu aeg olnud rahvusvaheline ja praegu sõidab umbes 20 riiki kohale. Millistest riikidest? Väga vähe on Aafrikast. Ülejäänud riigid on kõik esinenud, ülejäänud mandrid on esindatud. Austraaliast on, Uus-Meremaalt on. Kas see on kõige suurem ja tuntum tähtsam festival Armeenias? Jaa, kindlasti. Aga kuidas Aserbaidžaanis? Kas te tegite Soomes festivali, aga kuidas Aserbaidžaanis? Kas te olete seal ka festivalidel töötanud? Jaa, kahjuks peale pandeemiat juhtus meil nii, et meie riigid sattusid sõtta ja 4 aastat kahjuks festival MAP ei ole toimunud. Praegu käivad Kultuuriministeeriumiga läbirääkimised, ma arvan, et järgmisest aastast alustame uuesti selle festivali tegemist. Milline festival? Festival sisaldab praktiliselt kõik teatrikunstiliigid, alates klounaadist, lõpetades suurt tragöödia, kõrgtragöödia. See on väga, see toimub Bakuus ja Bakuus ka kõige suurem, see oli ainus festival, rahvusvaheline. Meil on Bakuus palju festivale, aga nad on riigisisesed. See oli ainus rahvusvaheline, sõltumatu, mitteriiklik festival oli viimast korda 4 aastat tagasi. Ja millal esimest korda toimus? 3 aastat enne seda toimus. 18 ja 19 aastal. Mida te ütlete sellest situatsioonist, teatrisituatsioonist Aserbaidžaanis üldse? Kui palju on teatri? Rohkem kui 60 riiklikku teatrit on Aserbaidžaanis. Ma ise aastat 10 tagasi töötasin kunstilise rahvusteatri kunstilise juhina. Mul oli õpetaja, keda suurepäraselt tunneb paljud, keda siin paljud tunnevad. Ibrahim Uglu lõi esimese sõltumatu teatri. Kahjuks teda enam meiega ei ole, juba rohkem kui 7 aastat. Ja kaasaegne teater Aserbaidžaanis. Üldse ma ütlen teile, meil on väga tõsised probleemid, meil on teatrikriis Aserbaidžaanis. Mis mõttes kriis? Teate, peale Nõukogude Liidu lagunemist ma ütlen teile, et iseenesest Aserbaidžaani teater on väga vana rahvusteater. Me oleme üks esimesi riike, kes avas oma ooperiteatri. On selline rahvusooperiteater, Mugam, rahvuslik ooperiteater. Ja me loeme ennast teatrirahvaks, aga kahjuks peale liidu lagunemist ei saanudki leidnud me oma nägu ega keelt. Nõukogude Liidus oli meil romantiline teater, romantiline dramaturgia. Meil on žanrikriis, dramaturgiakriis, teatri eksperimentide kriis, põhiliselt töötavad. Aga mis on põhjuseks? Ma arvan, et see on depressioon, inimeste depressioon. Me olime 30 aastat, olime sõjas, 30 aastat me ei saanud areneda, sest rahvas oli alla surutud, 30% rahvast oli põgenikud ja oli üldine kriis ja rahva depressioon. Ühiskonnas, terves ühiskonnas oli kriis, sest teater ikkagi on sotsiaalne kunstilik
ja see, То, что mida me näeme teatris, see on ju ühiskonna peegel on teater. если мы не Ja kui me ei saa ühiskonnalt signaali, siis teater ei saa ka areneda. Aga kas vaatajaid oli? Vaatajaid on ka praegu, aga vaatajad hakkavad nüüd palju 2-3 mapifestivali, hakkavad nad mõistma, et peale Nõukogude järgse teatri on veel teised teatrid. Ja praegu juba noortel on vajadus vaadata uusi huvitavaid projekte. Ma ütlen Eestis, et meil oli samuti minu meelest selline väike kriis teatris, kui me Nõukogude Liidu lagunemise järel inimesi tegutsesid ühiskonnas, poliitikas, riigi ülesehitamisel ja kõik see tõi selleni, et vaatajaid oli vähe peale iseseisvuse saavutamist 91. aastal. Aga Eesti kriis minu meelest ei kestnud 30 aastat, võib-olla 3 aastat kestis. Aga kuidas teil, kas Armeenias on ka teatrikriis ja ühiskondlik kriis? Vaadake, Saksa kolleegid ütlevad, et Saksamaal on kriis, sest on suurte lavastajate stagnatsioon. See ei tähenda, et Saksa teater oleks halvas seisukorras. Sellest võivad kriitikud rääkida, sest nemad tahavad kõrget taset, aga situatsioon on allpool. Aga teiselt poolt vaadates on nad üldse all. Saksamaa on üldse nii kõrgel, et seda ei ole näha. Tegelikult on situatsioon. Saksamaa on teisel korrusel, jah, loomulikult. Tähendab, ma saan aru, millest Kamran räägib. Situatsioon on selline, et selleks, et toimuks areng, talendikad inimesed peavad nägema, nad peavad nägema seda, mis neid inspireerib, et neil tekiks hiljem peas midagi toimuks ja siis nad implementeerivad selle etendustesse. Kui nad ei näe seda, Aserbaidžaanis selle aja jooksul ei ilmunud ühtegi tugevat rahvusvahelist festivali. Aeg-ajalt jah, keegi midagi tegi, Briti konsiil tõi sinna mingisuguse kuulsa etenduse. Te olete selle hinnanguga nõus? Ma ütlen niimoodi, et me proovisime luua suurt festivali, selle jaoks on meil kõik võimalused, finantsigilised ja soov vaatajate poolne, aga kriisis ei seisne ainult, ei sõltu teatriinimestest. Ma ütlen veel kord, eelkõige peab vaataja neid küsimusi püstitama. Kahjuks tänaseks päevaks on meil probleem sõnavabadusega, meil on probleemid uue dramaturgiaga. See tähendab, et on probleemist teatriprobleemid ja keerulised. Huvitavaid näiteid, huvitavaid lavastusi, see on ju loomulik. Aga teil? Kuidas teie hindate Armeenia olukorda? Saate ära vaadake selleks, et ma ütlen, kuidas teater Armeenias, esimene meenutus teatrist Armeenias on esimene aasta enne meie kristlase sündi. Ja see ei tähenda, et kreeklased tõid ja teid mingi etenduse. Kreeklased tulid meie juurde, sest üks kuningas, nende oma tuli meie juurde ja nad erinevad asju armastasid valitsejad ja üks armastas teatrit ja ta otsustas, et kutsume Kreekast truppi ja toodi trupp, inimesed rõõmustasid, vaatasid ja siis hakati juba amfiteatrit ehitama ja on tõendeid, et
mingid näidendid kirjutati ka armeenia keeles ja mingid Armeenia näitlejad neid ka mängisid. Siis tulid roomlased, et mida te siia olete hulluks läinud, lammutasid kõik maha ja 1800 aastaks lõppes teatri tegemine. Ühiskonda polnud, kuninglikud, kui tuleb, et oli kuninglik teater ja kui kuningal ei ole soovi teatrit arendada, siis see ka ei arene. Ja esimesed Armeenia teatrid toimus Konstantinoopolis ja Tiflisis, kus oli palju armeenlasi. Selleks on vaja, et on intelligent, on palju armeenlasi koos ja on palju hulk inimesi, kes huvitavad teatrist, tahavad teatrit näha ja on inimesed, kes on kusagil õppinud. Ja see oli Prantsuse teater ja Franco-Itaalia teater, mis oli Konstantinoopolis ja Vene teater, mis toimis Tbilisis. Siis toimus areng, aga Jerevanis, Armeenia praeguses territooriumil ei ilmunud teatri pisikut. Alles Nõukogude Liidu tekkimisega toimus see. Areng on see, mis peab küpsema ja 17. sajandi algusest on ja need kõik need teenistused, mis teatriteenistus on, see loodi Inglismaal ja nii edasi. Keegi hakkab midagi näitama ja edasi hakkab arenema ja kui seda tehakse kunstlikult, siis see sureb välja, aga kui see loomulikult areneb, siis on lootust tulevikule. Ja tekivad inimesed, kes hakkavad sellega tegelema ja mitte ainult ei käi ministeeriumist raha nunimas. Ja et meil on vaja tohutut raha, on vaja inimesi, kes oskavad seda teha ja on vaja ka sõnavabadust. Loomulikult. Aga vaadake, seda on kindlasti vaja. Aga kas Nõukogude Liidu ajal oli ju teater ju hea, ta oli teistsugune ja nad leidsid teisi võimalusi rääkida sellest, millest ei tohtinud. Ma saan aru, et Aserbaidžaani teatri probleem on praegu, üks probleemidest on see, et ei ole sõnavabadust. Kas Armeenias seda probleemi ei ole? On vähem. Ma ei ütleks, et kõik põhineb sõnavabadusel, sest nagu minu kolleeg ütles, kes tahab ennast väljendada, see väljendab ennast alati. Probleem on dramaturgias endas. Meil on dramaturgia kriis, ei ole noori dramaturge. Meil on väga hea kool, sõltumatu. Ma räägin veel. Jaak Allik tunneb minu õpetajad, kes lõi sõltumatu teatri ja ta kasvatas nii dramaturge kui režissööre kui näitlejaid. Ja kahjuks kõik algab dramaturgiast. Kui dramaturgiat ei ole, siis teater ei arene. Ja meil on dramaturgia kriis. Kui ei ole sõnavabadust, ei teki ka dramaturgiat. Ja kuidas Armeenias see töötab? See kõik on õige. Kohe kui ilmus kuidas ilmus kaasaegne dramaturgia Armeeniasse? No see on. Inimesed ei saanud aru, mis tähendab uus kirjaviis. Keegi kirjutab uut moodi. Ja küsimus on lihtsalt selles, inimesed ei saa aru, nad ei ole mitte andetud, nad ei saa lihtsalt aru. Me tõime inimesi Royal Courtist, laboratooriume tegime, teater Dokk tuli, slakslased tulid, ja siis nad hakkasid aru saama, et teatrit võib ka niimoodi teha. Ja hakkasid kirjutama, keegi kirjutas halvasti, keegi paremini, seda sama, ja mis on spetsiifik, mis see on? See on, ja tehti seminar ja tekkisid ka selle teatri esindajad. Immersiivne teater, mis see on, nüüd tehakse pulmi juba immersiivne, mis on tänavateater. Ja
ja need olid needsamad 3 õde, nagu väikses teatris seda suurte silmadega räägivad. Performance on hoopis midagi muud ja sellel on ka teine vaataja. Vot nii ja tekivad inimesed, talenditu inimesel jookseb see kõrvade vahelt läbi ja midagi ei fikseeru, aga talendikad hakkavad seda viljelema. 80% inimestest, kes ostavad piletid ja tulevad teatrisse, nad ei saa aru, nad saavad aru kõige lihtsamatest asjadest, faabulastest tegevusest, sellepärast Shakespeare on alati huvitavam kui Tšehhov, sest seal on tegevus. Nad ei saa aru, kui inimesed ainult räägivad, ainult 15% saavad aru eri kihtidest ja lavastuse sügavustest, see on keeruline. Mis te arvate? Kui palju protsente saavad aru sellest, mida me siin räägime? Ma loodan, et 92. No mina ka. Kui me ütleme, et siin on umbes 100 inimest, siis on 8 lolli umbes. Vabandage. Aga kaasaegne dramaturgia ja on olemas ja tõlgitakse, tõlgetega on probleem. Kui me juba ei saa garante, mida me riigilt, et tõlkida ja seal takistab bürokraatide omavoli. Hakati tõlkima, tõlkige neid inimesi, oi, seal on midagi seksist räägitakse, midagi ühe sugupoole suhetest, abortidest, mis näidendid need niisugused ja te tahate, et riik annaks raha nende tõlkimiseks. See näidend võitis konkursi. Professionaalid tunnistasid, et see on väga hea näidend. Aga mis no? Selles on probleem. Ja siis öeldakse, ja see kõik on jällegi, ma arvan, et praegu on selline etapp, on kumulatiivne efekt kõigest sellest, on hulk huvitavaid inimesi, huvitavad näidendid, millega tegeldakse, aga Rumeenia, Albaania, võib-olla ka Eesti, ma nägin. Ja sellel aastal selles High Festis seal toimub, millised riigid seal osalevad. Meile tulevad paljude festivalide direktorid Edinburghist, Avignonist, Bourgognist, Sibiost, Fibo. Tulevad sellised teatrid Belgiast, Hollandist, Suurbritanniast, Saksamaalt, Austriast, Itaaliast, Hispaaniast, Portugalist, Tšiili, palju, meil umbes 20 riigist erinevad, aga Eestist ei ole. Eesti, ma olen ainult president, ma tean programmist vähe, Aserbaidžaanist ei ole. Ja see on vahetus. Nii see ei toimi. Selleks, et teater jõuaks sinna festivalile, et räägitakse, et on väga hea teater, kutsume selle. Ma vaatan, mulle meeldis. Olgu. Nii. Kuidas me kutsume? Ma pöördun ilmselt Kultuuriministeeriumi poole, et mind seal maha ei lastaks. Lähen ministeeriumisse, on selline teater ja põhimõtteliselt ta võiks olla programmis või isegi põhiprogrammis, ta on hea. Nad ütlevad, olgu. Artur, see ei ole deepfake. Olgu. Pöörduvad välisministeeriumi poole, olgu, see võib olla võimalik ja siis Kultuuriministeerium Aserbaidžaanist kuidagi saadab sõnumit ja siis kuidagi kutsed, et see ei ole sellega ka järgmise aasta küsimus, aga kunagi trupid ikkagi jõuavad meie juurde. Kas kunagi on see võimalik? Ma arvan, et kuni ühiskond on väga värske probleem,
sõda lõppes alles eelmisel aastal. Rahu, liiga palju on vallatud verd ja valu on olnud Armeenia poolelt ja Aserbaidžaani poolelt. Ma ei usu, et lähema 2-3 aasta jooksul võiks truppide vahetus toimuda. Aga ma arvan, et on Kamran ja tekib soov, siis me võime hakata seda pinda ette valmistama selleks. Tähtis, et oleks soov unustada see häbiväärne sõda, mis ei toonud ei Aserbaidžaanile ega Armeeniale faktiliselt. Ei andnud midagi peale surmade ja see on valu, mis kestab kaua. Ainult kunst, teater ja kino võib meid lepitada. Meie Arturaga hakkame praegu tegutsema ja looma pinda, et tulevaste põlvede jooksul see asi toimuks. See on muidugi kurb, et selle pikk sõda ja see lõppes umbes 2 nädalat tagasi rahulepinguga. Et see praegu on meil situatsioon nagu Washingtonis. Siin on Ameerika president, Armeenia ja Aserbaidžaani president ja laual oli rahuleping, mis alla kirjutada. Mis te arvate? Kas see oli hea kokkulepe? Küsin niimoodi. Kas me võime Kamran ja Artur ja kõik inimesed ühest ja teisest riigist, kes suhtuvad teineteisesse sõbralikult, kas me võime 5-10 aasta jooksul edasi minna sõbralikult? Mis te arvate sellest? Ma vastan lühidalt. Kõik on võimalik, me oleme inimesed ja inimese mälu ei ole pikk. Peaasi, see on minu arvamus. Inimese mälu otsib alati, me unustame tülid, kui on võimalus kokku leppida. Ja ainult sel juhul, kui rahvas jätab oma naabri vihkamise, ainult siis saame öelda, et see sõda on lõplikult läbi. Seda saab teha ainult soovi korral, selle soovi olemasolu korral seda lõpetada, luua uus elu, uus sild Aserbaidžaani ja Armeenia vahel ja rääkides ausalt probleemidest ühiskonnast, võib teha filme, teha etendusi nendest Armeenia ja Aserbaidžaani ühiseid etendusi, võib kirjutada näidendeid. Aga kuni me seda välja ei ravi, kui meie mälus see ei kao, ei tule rahu. Hea küll. Kas ta räägib tõtt? Mis te arvate? Ta räägib alati tõtt. Teda kutsutakse nii, Kamran, tõe eest võitleja. Te olete nõus? Ja loomulikult. Loomulikult see on meie kultuuriinimesed ja kultuuripoliitika inimesed, millest me saame rääkida, mitte aga igapäevasest poliitikast. Kõik paremuse poole parandused ja liikumised toimuvad ainult läbi kultuuri. See on alati nii olnud. Läbi kultuuri, kõik algab kultuurist, haridusest ja edasi läheb. Sest poliitikud istusid maha, kirjutasid midagi alla, ratifitseeritakse ära, Trump tahab saada rahuperemet ja see kõik on okei, ja. Ta teeb kõik selleks, et saada Nobeli preemiat. Ta ajab Armeenia Bosniaga segi, see ei ole oluline, peaasi, et inimesed ei sureks ja oleks rahu ja rahu võib olla jällegi. Esimesed sammud käivad läbi kultuuri. Ja edasi
areneb juba see tervele ühiskonnale. Kui konflikt kupeeritakse ja see hakkab arenema rahulik koostöö, siis on kõik võimalik. Raha leiab alati tee tegijateni. Ja kui algus tekivad kultuurisidemed, siis kaubanduslikud ja vaikselt hakkab kõik arenema. Kahjuks 30 aastat kultuuril ei lastud rääkida ei Armeenias, ei Aserbaidžaanis. Ja poliitika oli selline, et vihkamist rahva hulgas õhutati. Ja Eestist ja Euroopast, kui me vaatame seda sõda Eestist ja Euroopast, tunneme kaasa ja kui olid nüüd need uudised Ameerikast, kui teie presidendid seal rahulepingu alla kirjutasid, siis ma mõtlesin, et see on tohutu samm edasi. Ma arvasin, et sellest võib tekkida uus olukord, uus situatsioon. Et kui seda saab ja võib tulevikus ka kultuuritööd, koostööd arendada ja nii edasi. Ja seda oli maailmasõda ja meie vanaisad mõtlesid Saksamaa vastu, aga praegu me sakslastega sõbrustame. Me üldse oleme unustanud, et see sõda oli. Põlvkondade ja aastatega valu vaibub ja tärkab see, mida me enne rahva hulgas ei märganud. Ja me saime aru, et saksa keel on Schilleri ja Goethe keel ja me ei saa saksa kultuuri maha kriipsutada. Kas väga meeldiv, et ma siin istun armeenlase ja aserbaidžaanilase vahel, sest niisugune küsimus, mida te arvate, kas on võimalik, et mina järgmisel festivalil, Vabaduse festivalil, istun siin ukrainlase ja venelase vahel? Mis te arvate? Ma arvan, et see on liiga värske. Värsked on mälestused, on vaja aega ja ma olen kindel, et Venemaa peab pattu kahetsema ja kui ta ei tunnista oma vigu, ei tule rahu ukrainlaste ja venelaste vahel. Venelane peab selle eest paluma vabandust, mis ta on teinud ja mitte ainult Venemaa, vaid kõik need postsovetlikud riigid, kes Venemaad toetavad ja toetavad Venemaa ambitsioone, aga iga impeerium tuleb ja läheb ja Venemaa peab aru saama, et impeerium enam ei ole. Ja loomulikult ka iga sõda algab ja lõpeb. Ja, aga selleks on vaja aega. Venemaa peab pattu kahetsema. Kuni ta pattu ei kahetse ja ei lasku põlvili tapetud ja välja aetud kodudest inimeste eest, ei tule rahu. Ei tule rahu. Tahate midagi lisada sellele teemale? Ei, ainult siin istusid venelasi, ma esindajad, mitte Märt ja Allan, nemad, organisaatorid peavad mõtlema. Meie ei vastuta selle küsimuse eest. Loomulikult oleks see hea. Aga kuidas? Minu jaoks on see võimatu, ma ei näe seda. Ei järgmisel ega ülejärgmisel aastal. Igal juhul kõik meie peame tegema seda, et mingit sõdu enam ei oleks, et see kohe peatuks, et pärast kunagi saaks koos töötada. Ma ei räägi praegusest hetkest, aga enne sõda Gaza sektoris, Haifestis, istusid festivaliklubis Iraani ja Iisraeli inimesed, istusid ja jõid koos viina ja muide, kui Kadri mäletab, siis 7 aastat tagasi Soomes olid Iraani teatrikompanii ja Iisraelil omad istusid või jõid koos õlut, suhtlesid ja seal oli isegi üks armulugu juhtus nende vahel, juudi ja Iraani elaniku vahel.
2 korda, jah. Ma arvan, et just kultuur ja festival, Она считала, представляешь? tema on boss. Tuleme tagasi teatri juurde ja festivalide juurde. Tänan selle vastluse eest, poliitika ja globaalsete probleemide puudutamise eest. Tuleme tagasi teatri juurde. Te ütlesite midagi High Festist, et oktoobris ta tuleb. Aga milline tuleb Aserbaidžaanis põnev festival? Sellel aastal küll ei toimu kahjuks, aga järgmisel aastal, kui te lähete MAP festivali saidile, MAP, jah, siis te lähete sinna saidile ja näete, me ei seisa ühel kohal, sellel aastal me toimetasime Mustvalge festivali Soomes ja ülehomme ma sõidan ära, ülehomme hakkab meil üks festival, Saima filmifestival. Ja sellel festivalil on Aserbaidžaani filmid ja Gruusia filmid ja Eesti filmid, väga palju Eesti filme on sel aastal. Kunstilised filmid, 3 filmi. 20 riigist 3 filmi. Kunstilised ja paralleelkino, arthouse ja lühifilmid ja eri kategooriates. See on regionaalne festival 5 erinevas linnas. Saima filmifestival. Sellel aastal toimub see esimest korda. Hüva. Mida veel? Oktoobris Armeenias toimub peale Haikfesti. Alati võib sõita kohale ja rõõmustada. Armeenias on suurepärane ja on palju vaadata. Ja on erinevaid festivale. On Shakespeare'i festival oktoobri teises pooles, novembri alguses. Novembri alguses veel üks festival. Džässifestival. Meil tuleb muusikafestival, Aram Khatšterjani nimeline festival novembris. Meil on suurepärane kinofestival juulis, Kuldne aprikoos. Palju festivale. Kultuurielu on väga aktiivne ja teha on seal palju. On vaja, et Armeeniasse võiks sõita aasta läbi. Ja et mitte vaevata ennast sellega, et kuidas linnad näevad vaeva selleks, et mitte ainult suvel ei oleks turiste, vaid aasta läbi sõidaks inimesed Armeeniasse ja leiavad seal tegevust. Ma mõtlen, et meil on veel umbes 10 minutit. Äkki küsimused? Ja küsimused saalist. Mõelge, mida te tahate lõpusõnaks öelda. Sisse lülitad. Minu nimi on Laur Kaunis, olen Südalinna teatri dramaturg. Mul on küsimus venekeelsetest teatritest Armeenias ja Aserbaidžaanis. Ma arvan, et nad on olemas, neid on võib-olla isegi palju ja ma ei tea. Ja küsimus selle kohta, kuidas need teatrid peale 22 aastat või peale 2014. aastat näevad oma rolli, mida nad endast kujutavad. Sest ma oletan, et Armeenia ja Aserbaidžaani riiklikud, kas nad on riiklikud teatrid, kelle jaoks on emakeel vene keel, et neid inimesi on palju
seal, et kuidas nad elavad. Aitäh, küsimus on selge. Aserbaidžaanis on Vene teater, Samet Verguni nimeline Vene draamateater, nii ongi nimetataksegi. Ta jätkab siiamaani tööd ja tegutseb Bakuus, jah, Bakuus. Ma ei ole kindel, mis tulevik seda teatrit ootab. Ma ei usu, et see teater väga kaua eksisteerib, sest on väga tõsised probleemid on meil Venemaaga. Uus põlvkond on juba inglisekeelne ja türgikeelne ja noorus põhimõtteliselt vene keelt enam ei oska. Mina olen viimane põlvkond, kes veel vene keelt räägib. Nad räägivad inglise keeles ja türgi keeles. Aserbaidžaani keel, see on vana türgi keel. Aga Armeenias, kuidas see olukord on? Vene teatrid, väga hea küsimus, Laur. Vene teatrid endise Nõukogude Liidu vabariikides on nad kõik provintsiaalsed. Morles, Kirgiisias või Eesti oma. Kuskil on paremad, kuskil halvemad, aga nad on alati olnud provintsiteatrid. See on alati nii olnud. Ühest küljest nad on väga tugeva teatritraditsiooni esindajad. Vene kool on üks juhtivaid maailmas. Praegu on ta kantseldatud, aga ta on ikkagi tipus. Kõik näitlejad käivad ja nad kõik nendes teatrites lõhnab ka ühtemoodi. Kas on Armeenias neid? On, muidugi on. Üks. Ta peab olema. Armeenias 98% inimesed on armeenlased ja üks mononatsionaalne riik. Merd ei ole, 3. ja 10. ei ole ja siis venelasi ei tulnud palju. On üks Sevan, on üks järv muidugi, see kuurort, kuigi seal ei ole üldse kuurorti. Nii. Ja sellepärast ei ole nagu Kasahstanis olukord, kus on tohutu suur vene elanike hulk. Ja sellepärast on seal ka palju venekeelset teatrit, juusid, vene teatrid eri linnades. See on loogiline. Meil oli sellepärast, et otsustati nii, et peab olema ja meil samamoodi. Ja sellepärast see teater, inimesed mõtlesid, äkki panna kinni, ammu räägitakse sellest, aga see on... Milleks teda sulgeda, et teatri sulgemine ei ole üldse hea tegu, see on sama nagu Lenini monumendiga, teda poleks pidanud olema, et võtta ta lahti demonteerida, viia see monument kuhugi värdjate parki. Praegu tehti väga hea juht teatrile ja teater hakkas säranema. See teater oli stagnatsioonis pikka aega, aga nüüd on väga andekas lavastaja seal intendandiks ja teater on hakanud arenema ja teevad väga häid etendusi kolmel laval. Hea etendus. Lähevad inimesed vaatama. Halba lavastust ei lähe inimesed vaatama. Ja milleks teda sulgeda, pole vaja. Teater on ikkagi elavs organism, me räägime, stagnatsiooniteater on rohkem muuseum kui teater. Kui inimesed ei pöördu sootsiumi poole, kui teater ei pöördu sootsiumi poole, siis ta ei ole vajalik. Hästi, aitäh küsimuste vastuste eest. Kas on veel küsimusi, sest meie aeg hakkab otsa saama? Märt. Küsimus Kamrenile. Kui palju on erateatrid Aserbaidžaanis ja kuidas nad elavad? Kahjuks ei ole neid palju. Minu arvestuste järgi kuskil 10 või 12. Nad on kõik erateatrid ja sponseeritakse väga halvasti. Praegu ei ole rahva hulgas jõudu, et aidata teatril areneda. Teater ei taha käia uut
ja formeerimata teatris, uues ja formeerimata veel teatris. Ja kui meil ei oleks seda plahvatust, huviplahvatust, kui meie teatrid ei ole, minu õpilased ei oleks hakanud juba 22 aasta jooksul, kui nad avavad teatrit praegu, minu õpilased avavad teatriagentuure ja implementeeritakse palju uusi projekte, ja 5-6 teatrit on meie õpilased. On vaja inimene, kes hakkab seda vedama ja umbes 15 aastat tagasi oli meilgi selline erateatrite plahvatus, aga pandemia ajal enamus neist läksid pankrotti ja see oli väga suur löök kaasaegse teatri pihta. Ja just pandeemia ajal jättis riik nende toetamise ja paljusid neist enam ei eksisteeri. Aga Vene teater eksisteerib. Vene teater, ehkki ta on riiklik teater, aga seal sponsoreerib Venemaa käsi ja venelased hoiavad teda kuidagi oma teatrit üleval pidada läbi. Üks küsimus on seal, Jaak Allik. Mul on selline küsimus. Minu pikaaegse teatripoliitika tegevusel ajal on esimest korda 30 aasta jooksul ma näen sellist pilti, et Aserbaidžaani ja Armeenia esindajad istuvad rahulikult ühe lauaduga ja räägivad tuleviku koostööst. Mul on küsimus, kui on 2 aastat tagasi oleks või kas oleks olnud võimalik 2 või 1 aasta tagasi enne rahulepingu sõlmimist. Kas see oleks olnud võimalik selline üldse, selline, te olete mõlemad väga kõrge kultuuritasemega inimesed ja ma tahan küsida ja mis peaks ees minema, kas kultuur või poliitika, sellest me juba rääkisime. Ma tunnen Arturo juba 10 aastat ja me oleme temaga alati rääkinud kultuurikeeles sõbralikult, aga kahjuks kuni Kaurid ei jäta tulistamist, hoiab kunst suu kinni. Me võime ilma poliitika toetuseta on väga raske teha sõbralikke samme teineteise poole. Ma lõpetan veel, teate, see minu poolt vihatud sõna patriotism, kui käib sõna, siis iga teine leiab, et tal on õigus öelda, et te peate olema oma riigi patrioodid, see on kogu ühiskond põhimõtteliselt on nagu ahelates, nad ei või muud rääkida, on sõda, on patriotism, sõnad ja kuni see sõda ei lõpe, kuni kahurid ei vaikivad muusad. Aga mina arvan, et me oleks meid 3 aastat tagasi siin olnud, me oleks ikka rääkinud ja kas kui organisaatorid oleksid tahtnud, et me siin oleksime ja meie vahel ei ole küsimus selles. Küsimus on selles, et see on kokkulepe, see on ainult Trumpi tahtmised, las kirjutatagu alla, ta ei ole isegi ratifitseeritud praegu. On võimalus, et see kõik ratifitseeritakse ja saab korda. See on meie soov esialgu. Vabastage Baku poliitvangid ja kirjutage alla rahulepingule. Sellest üldse praegu ei räägita. Me räägime hoopis millestki muust. Sellepärast mingeid ükski poliitikute otsus ei saa mõjutada meie tahet suhelda meie
et me omavahel räägiksime oma riikidest ja teatrist ja oma riikides ja maailmas üldse. Kui poliitikas lõpuks sinna see protsessi kaasa tulevad ja hakkavad käituma kui normaalsed inimesed, siis et nad muutuksid tõelisteks inimesteks. See on kõik on väga selge. Ma tahaksin öelda allikule, et see on kõige hinnatum tänase kohtumise juures kõige hinnatum on see, et me ei rääkinud ainult teatrist ja ainult kultuurist, vaid ka poliitikast ja sellest hirmsast sõjast. Ja me kõige juuresolekul öelda teemad ja me võime puudutada kõiki teemasid siin vabalt ja sõbralikult. Kas on mõni küsimus veel? Mõni? Kui ei ole, siis ma annan Katrin Saukas. Kell 12 algab etendus. Väga lühidalt. Väga lühidalt, Artur, mis aastal te sündisite ja kus te elate? Когда вы родились, в каком году и где вы живете? Это очень личный вопрос. Может быть... 10. märtsil 1972. aastal Jerevanis sündisin ja Jerevanis elan. Aitäh. Это было очень väga lühike. Me oleme ühe aastal sündinud 72 aasta Bakuus ja elan praegu Soomes. Hästi. On veel küsimus, jah? A question to Kamran, because you said it's only possible with erasing memory. When we look to theater, it's a memory-based art. How can, in the peace process, on the condition of erasing memory, a memory-based art can play a role? Вы понимали? Kas saite aru? Jah. Peaaegu. Нет, просто он сказал то, что вначале нужно стереть, вы сказали о том, что нужно стереть память, что потом, но... Te ütlesite enne, et peaks... Ma ei rääkinud, et peab kustutama mälu selleks, et rahulikult koos eksisteerida. Ma ei rääkinud mälu kustutamisest. Ma rääkisin haavade kokku kasvamisest, et tuleksid uued inimesed. Selleks, et uued ideed tegeksid, peaks vanad ideed kahtluse alla panema. Patriotismi idee ja et ühe riigi domineerimine teise üle on veel praegu liiga tugev. Selle me peame jagu saama sellest ja siis võivad sündida uued ideed ja tekib uus mälu ja uus ajalugu. Uus ja uus mälu sisaldab alati ka vana. Eile oli eile, homme on homme, täna on, me saame elu muuta ainult täna. Toetades ainult tänastele, mitte vanale mälule, vaid tänastele protsessidele, siis see protsess hakkab toimima. Meil on fundament, meie edu ja see ei kao kuhugi. Aga selleks, et uut maja ehitada, tuleb ka uus fundament ehitada, muidu kukub kõik kokku. Vana fundament ei ole vajalik. Ma ei öelnud, et mälu tuleks kustutada. Ma ütlen, et tuleb edasi minna ja kirjutada uus ajalugu. Ma arvan, et kolleeg ei saanud lihtsalt õieti aru, millest me rääkisime. Selles mõttes, et jah, õige. Ma tahan teile ühe näite tuua. Mis on minu jaoks mälu? Oli selline vapustav režissöör Paradžanov. Paljud ehk teavad teda. Ta on armeelane, Gruusias sündinud, aga enamus oma filmidest tegi Aserbaidžaanis. Ja see on suurepärane mälu näide, mida me näeme kinos. See inimene ühendas endas kogu Kaukaasia. Olles armeenlane, sündis Gruusias ja filme tegi Aserbaidžaanis. Vot see on minu jaoks mälu, mis on kirjutatud suure kunstniku käegu ja seal ei ole sõda, seal ei ole vihkamist, seal on armastus
ja leppimine. Aga võitlus ise on elu. Хорошо, Камра, это уже ваше... Kas see oli teie lõpusõna? Это было уже... Minu lõpusõna... Las ta olla, et see ei ole minu viimane sõna, las viimane sõna jääb ütlemata. Ja et alati peaaegu öelnud, ma armastan teid kõiki, loodan, et me ei kohtu viimast korda, me soovin meie rahvastele rahu ja kogu Armeenia rahvale soovin kõike head. Ma olen Aserbaidžaanile, armastan armeenlasi. Ma leian, et meil on ühised juured ja kuidas me ka ei tülitseks. Arukus ja jõud lõpuks võidavad ja Kaukaasia saab ühine, sõltumatu ja kõik need 3 maad, Gruusia, Armeenia, Aserbaidžaan ühenduvad üheks kontuuriks ja ühiseks koduks. Ma arvan, teie viimane sõna, ma arvan, et kultuur teeb inimesest inimese. Võib küll kaunisti asfalteerida ja linnakeskusi üles ehitada, aga see kõik praguneb, aga suhtlemine inimeste vahel, kes on kasvatatud kultuurselt, kas islandlane või Pandu näiteks, et oleks rohkem inimesi, et inimesed oleksid palju kultuursemad, on meie töö. Me peame seda looma. Me peame näitama oma isikliku eeskujuga, et inimesed oleksid palju kaunimad. Tänan festivalile, suur tänu teile kõigile, kes siin olid. Aitäh vestluse eest. Sellised vestlused, selline vestlus, mis lõpeb niisuguste sõnadega, võime sulgeda kerge südamega lõpetada. Aitäh! Suur tänu! Aitäh, suur tänu!